Oedd Brenin Arthur wedi bod yn ymladd dros Gymru yn erbyn y Saeson, a'r peth oedd wedi helpu fe i amddiffyn Cymru oedd y gleddyf werthfawr yn gwybod bod e'n mynd i farw. A wedodd e wrtho Bedwyr, ffrind gorau fe, cer â fi ar lan y llyn ble mae Ynys Afallon, twla'r gleddyf mewn i'r llyn, gweutho fi beth ti'n gweld. Mae Bedwyr yn meddwl wrtho hunan, Nes ti twlu fe i ganol y llyn, pwy mor dwp yw 'na? Ath e nôl ato Arthur ar ôl cwoto'r gleddyf. O, fy mrenin, nes i weld y gleddyf yn suddo. Arthur yn codi lan a gweud, Bedwyr, ti'n gweud celwydd wrtho fi! Cer nôl a twl y gleddyf! A yn y diwedd nath Bedwyr wneud fel oedd Arthur yn gweud. Mae'n cydio yn y gleddyf a mae'n twlu ddim mor bell a mae fe'n gallu. Dath llaw mas o'r llyn a cydio yn y gleddyf a nath Bedwyr rhedeg nôl at Arthur. Fy mrenin, fy mrenin, mae menyw wedi gafael yn y gleddyf a mae cwch. Da iawn fy ngwas, nawr caria fi mewn i'r cwch. A mae Bedwyr yn gwylio'r cwch yn hwylio bant i Ynys Afallon.